Ka khosung hi thinglhang ahi vang a chun, thinglhang a dinga smartphone nei loi kahi jeh un, keihon jong PUBG ahung suhtil lah a chun, PUBG hi kana lunglut lheh un, ahinla khosunga network aum vang a chun, internet a ahi thei lou jeh in, keihon jong khosung sah langa internet ahoina le game kichep theina dinga net ahoina khat mun khat aum jeh chun, keihon jong khosunga patna akigamlhat jeh vangin, nilhah khu ahung thim lhah a, an neh jou phat ahile, ka loipa Sangbem le Ginhao le keiho thum chu kakisukhom jeh un, khosunga pat in network ahoina lang chu kana jon jeh un ahi. Khosunga patna network ahoina hi kigamlha beh lou ahi vang a chun, pung khat khat tadih ho hi akisulut jeh in, alangkhat a keiho jong PUBG le Facebook, WhatsApp ti ho online chu akithanopna lang tah ahi jeh in, khosunga patna akigamlhat lheh vang a chun, gammang sung lang chu kana jon jeh un, amun kalhun phat leu, net a online loi, game akichem loi hiti chun, katounau network hoina koma chun mei kakiti jeh un, keiho jong game chu lunglut tah in kakichem khom jeh un ahi. Hiti chun game ikichep a i online phat le, phat ache lang le jan sot lang kahe man ji pouvin, keiho jong amapen chu pung 12 le in kahung kile jeh un ahi. Khosunga patna akigamlhat lou vang a chun, ka umnau mun chu molchenga lhang dung ahi jeh in, keiho jong kahung kile phat u le, lamkah lah a vadung ahilou le, mun khat khat chu kihin chun pa le le ji ahi jeh in, lel chu ana um lheh jing jeh in ahi. Hiti chun, nilhah jeh le keiho jong ka loi teni chutoh game kichem ding le online dinga kache jeh un, abang le mi jong aum jeh in, abang le keiho thum seh seh chu kahi jeh un ahi. Adeh a keiho thum hi kakivop thei toh ahile, game kakichep khom uva kaum khom u chu keiho dinga anom pen ahitai. Hiti chun, nilhah khat hi keiho jong an kaneh jouvun, ka loi teni toh game kichem ding le online dinga chun, internet ahoina molchung lang chu kana jon touvun. Hiche nilhah a chun, nikho akisuh thim lou toh ahile, ka loi tenin jong, tun lhah hi go ju lha le akilom e, go hi hung ju lha le, akoma jet lah a bu umna ding umlou ham, tin eidong un ahile, ken jong, kahepoi bai, lou thah abol a nahet lou ham, akeng ajet lah a khu tin, ka loi teni chu ken jong kadoh leng in ahile, ka loi tenin jong, kahepoi, akoma jet lah a chu kive le le le, bu khat penpen aum a ahile, ijemti a go ahung ju lhah le, bu lang chu del uvin tin, bu a chun umkhom nau hite tin, keihon jong network hoina lang kahin jot tou pet lai tah un, ka loipa Sangbem chun, ahipoi bai, hilang mun ijot jiu hi ken koten eijah da lheh jing uve. Masanga tua network ahoina kom lah a khun, gal ana um laiya mi nathina mun hi tin eina seipeh jeh un, chule alha ana lan dan jong asei jeh uve. Nangnin najah kha lou ham ahin tin ken jong, kaja khapoi, kahe khapoi. Tua nahin sei chu kajah doh masat pen ahi e. Hichan kitouva ima bon kitoh lou. Tuni lhah hiche thu nahin sei chu anom mo na e. Ipi hile, nidanga ana kitoh ji hihen lang, husa, git le gao ho akijah ahile vang, hilai mun lah a tou ding chu kichat jong aum thimin, hichan ina touva ima git lah ija kha pouvin. Hijeh chun, hiti thu chu seibe da tau hite, che lou lou hitin, tuni lhah i game kichep diu chu gel joh u hite tin, keihon jong lhangdung umna lang chu kino tah in kahin jon touvin. Lhangdung kaphah uva chun, nidang toh abang louva chun, mei hi ana kai dehduh in, go hi ju lha le akilom jingin ahi. Hichun keihon jong amun kalhun jouvun, mei kati jinau mun a chun, mei chu athah a kahin tih kit un, kaloipan jong, Tuni lhah go ahung juh lhah le, hoilai mong mong a kichol uva, go chu ilha diu ham, tia ahin sei kit phat na chun, kaloipa toh keinin jong, Sangbai, hiche thu chu seisei da tau hite, game chu kichem lou lou hitin, in lang kile vah thei uva ahile, kile vah joh ding chu ngaito joh hite tin, keihon jong ka phone chu kahin kilah doh un, game chu kahung kichem pan un ahile, nom chu kasah lheh jeng un. Chomkhat tabang kakichep jou un, kaloipa u Ginhao chun, Ai poi bai, nangni match khat match ni nakichem lhon in lang, kei kum sung lang a khun pam a kache inge. Tuni lhah ka mi neh chu ka-oi anan, eitha la akichem man pon, eina ngah lhon u tin, kaloipa Sangbem chu toh keinin jong game kakichep lhon jeh chun, kaloipa u thusei chu gel thupi behseh louvin, Henge, che uva in lang hung kile uvo u tin, game chu kakichem paipai lhon in, Ginhao in jong kum sung umna lang chu ol ol a ajon phei in, keini chu game kakichem lhon in ahi. Hiti chun, phat chomkhat tabang kakichep doh lhon jou hin, kaloipa Sangbem chun, Ai poi bai, Ginhao hi achena jong asot thim tan, iti ahile tuchan a hung kile nailou ham. Ole, oi hi ana chah val ahi dem tin, ken jong, Himai thei ahi bai, chomkhat hi kichem lhon le hin hung mai thei ahitai. Chomkhat kichem popo hite tin, keini jong athah a chun game chu kahung kichem kit lhon in ahile, chomkhat jou ahin, kining louva go ju ding khun chu ahung ju lhan. Go ahung ju lhah phat ahin, kaloipa Sangbem in jong, Bai, i phone lhon hi kot tete ding ahi e. Thingphung noi khat hama ding hitin, i loipa Ginhao chu ngah hite. Tuchan a ahung kile lou dan hi kagel le, aboi thei thil khat jong aum ahi dem. Tun i um lhon na a konin, tucha hitin i loipa chu kou ta hite tin, keini jong ka um lhon na a kon a chun kakipat doh lhon in, kakom kajih lah lhon chu kabe le lhon in ahile, thingphung len khat hi kahin mu lhon in, keinin jong thingphung len umna lang kajot phei masang lhon a chun, ka um lhon na a pat in, kaloipa u Ginhao in kum sung lang ajotna lang chu kangat lhon in, katuhsa lhon in ahile, kaloipa u Ginhao chu ahung tuhsat mong mong tapon. Hichun Sangbem in jong, Bai, Ginhao hi in langa kile paipai ahi dem, ahiloule pam a achena a chu boina atoh hitem. Tua ituhsat lhon le la aman ahin tuhsat le lhon pon. Ole, boina hi atoh dinga ahile i kavit ngap ding ham. Avei seh seh toh ahile, lamkah a chu aluchang natchah ham, ahiloule a-oi natchah val jeh a hung kaldoh jou lou ahi tadem. Bai, kalung agim thim e, tuchan a ahung kile lou dan hi tin, ken jong, Kahepoi bai, i ngah lhon be ding ham, i kavet lhon ding ham, nang gel dan dan ahi tin, kaloipa Sangbem chu kadonbut in ahile, kaloipan jong, Tun ngah ngah jong le hen, ituhsatna ahung kile lou toh ahile, phone hi mei iti nau komin, na peh khu khum hitin, i loipa umna lang chu jon jing a hite. Thim noi la i gahol chang a chun, phone khat chu choi hitin, Ginhao chu gahol jing hite tin, keinin jong na peh chu kahin lou lhon in, phone chunga na peh chu kahin khu khum lhon in, light chu kakivah lhon in, kaloipa u Ginhao achen lang chu ol ol a kajon suh lhon tan ahi. Hichun kaloipa Sangbem chun ol ol a kajot suh pum lhon a chun, Ginhao chu atuhsat pum in, akou toh athon ahile, kaloipa u Ginhao chun keini chu eile donbut lhon pon, keinin jong kum sung lah kaphah masang jep lhon ahin, Sangbem in jong, Bai, chekhu Ginhao hilou ham, chekhu ve loi u ahin ti phat a chun ken jong kaloipa masanga kum sung kom chu kaga ven ahile, kum sung phah masanga thingkom laitah a kaloipa u Ginhao khohelouva akijam chu kahin mu lhon phat in, keinin jong apeh peh na chun kadel lut lhon in ahile, kum sung noi langa mi khat achop lhah bang a chun, poh lah a chun thil kin kahin chamang phei phu lhon in, kaloipan jong, Gin, ipi nati ham tin kaloipa Uginhao chu alo toh katho lhonin ahile, kaloipa u chun, kho kiti ahe tapon, keinin jong ahuhbu a alup lhon chu athal a kalupsah lhonin ahile, kaloipa Uginhao chu akama kona achilphun akinot in, ati kithingin, keinin jong kaloipa u chu alona ji kahet lhon lou phat na chun alo toh katho lhonin ahile, kaloipa u chun, kho kiti ahe chom pon, Sangbem in jong, Bai, iloipa hi puto jing hite, adah khat langa ahin manin lang, ken adah khat lang hin tu ing katin, ol ol a puito jing hite tin, keinin jong ol ol a chun adah a kahin man lhonin, kaloipa u chu kahin puito lhonin ahile, komsung kahin galkhel lhon a kahung to peh lhon laitah hin, kaloipa u tahsa chu agih cheh cheh in, thingtum songtum kidom banga chun atahsa chu agih cheh cheh in ahile, kaloipan jong, iti hile iloipa tahsa hi agih cheh cheh ham, kalel val jing te bai ahin tin ken jong, henge, ken jong kalel val tai, atahsa agih cheh cheh toh ahile, mei iti lhonna a ikichol lhonna beh chu kipha hile, chomkhat tohsa a kichol thei ahin, tun la ilhung nai pon, ipi hile, pu phot phot jing hite tin, keinin jong mei kakiti jing nau le game kakichep jing nau mun lang chu kahin jon to un, kalei jat ham kahin jon doh jou uhen, kaloipa Uginhao u tahsa chung agih dehduh chu khut khat na chun ahung jang jap jingin, keinin jong lungdong tah a chun kining louva ahung jang jap chu kakive to lhonin, kaloipa u chu kahin puto lhonin, mei kati nau le kaum jing nau kaphah uva chun thing khat chunga kakingaisah lhonin, keinin jong kaloipa u chu kave lhonin ahile, apum chinga tahsa kithin toh, go aha juh toh ahile, Ginhao chu alona ji kahe lhon pon, keini dinga alo toh akou ti tailou chu upai dang aum tapon ahi. Hichun kaloipa Sangbem in jong kaloipa alu chu ajut toh akhum in, asam chu abohpi in, kho ahet theina dingin amin a akou toh athon ahile, chomkhat jou ahin, kaloipa Uginhao chu atahsa akithin ahung phan, chomkhat jou ahin, ahai chu ahung cheh bulbul in, chomkhat jou ahin, ahai ahung nemlhah jou ahin, kaloipa u chun amit chu ahin hahdoh in, keinin jong, Gin, ipi nati ham tin kadong lhonin ahile, Ginhao chun lungdong tah a chun keini chu mitko hin huna chun eive lhonin, keinin jong, Bai, pama nachena a chu ipi nati a, hibanga chu khohelouva nakijam ham tin, keinin jong kadong lhonin ahile, kaloipa Uginhao chun, Bai, ima kahethei tapoi, kaluchang anat toh ahile kalung abai dehduh in, hoiya ium u ham tin eidong lhonin ahile, keinin jong game ikichep nau koma, mei kitina kom jep ma thingphung noiya kaum dan a chu kaseipeh lhonin ahile, kaloipa u chun, Bai, chat jong kachat but momo tapoi, kalunggel jong amo dehduh in, chomkhat neitoupeh lhonin tin, keinin jong akhut le akeng lhon chu kamehpeh lhonin, chomkhat chu katoukhom un ahile, chomkhat jou ahin, achamona a kona ahung chat thei in, ahinla deibanga achat theilou jeh chun, kaloipa Sangbem chutoh keinin jong, Gin, go aha juh kah kah in, in langa kiledoh jing u hite, keinin hein pu lhon ning katin, in lang jon jing u hite tin, keihon jong kaphone ho chu kahin kilah un, mei kakiti nauva kona chun khosung lang chu kahin le jot un ahile, lamkah a chun kaloipa Uginhao chun, Bai, tuni lhah a chu ipi mong mong kati ham, pama eh dinga kache chun, kongchung koma thingphung khat koma chun kakitungin, eh chu kathan, kathah jouvin, nangni umna langa ahung kile ding katile, kining louva hin, komsung kahin phah toh kitoh chun, kalung hi ahung vai dehduh in, kachunga mi akitung banga chun, kapum chunga kagih lhan, kachung chu thingtum songtum in eidel khum banga chun, kapum chunga kagih lhah phat in, chat jong kachat but momo tapon, kei jong ka lelval phat na chun ka khut le ka keng a gancha banga ka hung kithol to uvin, nangni umna chu hin phah teitei ding kati le, ichan ham ka hung kithol doh jou chun ka khohetna ama cheh cheh in ka lung aha bai phat na chun hoilouva ka lhuh paipai a, ka kijom lhah paipai chu ahitai. Bai, ipi mong mong kati ahi dem, tia ahin sei phat na chun ka loipa Sangbem in jong, ahipoi, tukah lah na ahi toh u toh ahile, jan ihah sot uva, nidanga na natna ho chu hung kipe lam a, natahsan ajo lou phat na hiti chu nahung hi paipai hile akilom e. Ipi hile in lhung phot phot u hite tin, keihon jong in lang chu kahin jon phei un ahile, ka nung u eijui banga chun thil gin hi kaja mang phel phul cheh in ahinla, go aha juh toh ahile, ima gel thupi louva chun keihon jong in chu kahin jot lhung ding kon un, ka loipan jong, in chan gei neihin thah lhon u ti phat in, in chan gei kathah lut lhon in, anu le apa a imut phat in, keinin jong room sunga kapuilut paipai lhon in, room sunga alupna chunga chun Ginhao chu kalupsah lhon in, ka loipan jong, ahilou le bai, nangni jong kile lhon tan ati phat in, keinin jong in lang chu kahin jon le lhon in ahile, Sangbem in jong, bai, iloipa u Ginhao chu kagel a ahile, tuni lha a anatna alel dan chu nidanga anatna alel sangin akhoh cheh in, chule anatna ho ahin lel cheh cheh ahile akilom e. Bai, Ginhao adammo chu anommo tave. Eini changseh la iche thei lhon lou maithei ahin, ahinla, nilhah tengle eini vang iloipa ahung thei lhah lou jongle, game kichem toh kom in che kit na hite tin, keini jong Lamka a kahung kihou lhon peh a, in lang kahin jot lhon peh laitah in, Sangbem in jong, bai, Ginhao imuna koma kum sung langa thilpoh gin chu naja em ahin tin ken jong, henge, hiche thilpoh gin chu kaja a kona kalunggel chu kicholdo theilou ahitai. Chule ihung lang uvin jong, inung lang uva min eihin jui bang un kahen ahinla, go aha juh val jeh a ima kaseidoh lou ahi e. Ahile, aloi iloipa u jong chu anatna ahilouva, thil khat khat in asuhboi ahi dem tin, kaloipa chu kaseipeh in ahile, kaloipan jong, kahepoi bai, hijong chu gel thei khop set ahi e. Ama imu lhon lhon a chu kum sung langa thilpoh gin chu anasa mong mong e. Songtum kile lha banga apoh chu chu kajan ahinla, aman anatna alel jeh a, apehpeh na chu kaboipi paipai a, lhanglang chu kavet paipai lou ahitai. Ipi hile, in jong ilhun lhon ding hitan, jingle kiheto ta hite tin, keinin jong in lang cheh chu kakijot lhon tan ahi. Hiti chun, in kalhun jou uva hin, lupna chunga kakijam lhan, kaloipa Ginhao in athilto chu kagel in ahile, idang jong kasan. Kei jong hitia kamitsin puma kakigel na langa chun, hetman louva kana imu lhan, jingkah vah lhah jou uva hin, ka imutna a kona chun kathodoh in ahile, kanu le kapan, Boi, tuni le lou lang in che in lang, lou vah me ding kalou vin lang, in lang hung kile vo o, tin ken jong bol ding ma umlou jeh in, an kaneh jou uva chun, sakhao khat le chempai khat chu kakipo in, lou mun lang chu kana jon tan ahi. Hiti chun, lou mun kalhun jou uva hin ken jong mei ding ho chu kahin lou vin ahile, nilhah lang jong hi ahung hitan, nilhah lang ahi phat in, sakhao khat chu mei ding kahin pulen, in langa kahung kilen. In kalhun jou uva hin, kei jong kaga kisil theng in ahile, kaloipa chu in a kholai a ahung in, kaloipa Sangbem in jong, Bai, tuni hoilang naphah ham, tin eidong in ahile, ken jong Medilouva kache dan chu kaseipeh in, kaloipan jong, Bai, tuni Ginhao in anatna alel chu nahet nem, tin kaloipan eihin doh a chun ken jong, Kahepoi bai, Tutu a chu kahung lhun chauva kakisil theng bep ahi e. Ginhao in anatna lel ham, ipi ti ham bai, tia kadoh a chun kaloipan jong, sun a chun kineng louva anatna ahin lel in, anatna chu jan lha a anat bang bang a chun atahsa akitheng dehduh in, akam a kona achilcheh ahung phon dehduh in, ati a kithin val phat na chun, akom la a aumpi hon jong ama chu toudoh sah ding ati un ahile, iti thodoh sah ding ati vang un, Ginhao chu athobut mong mong pon. Songtum agih bang a chun agih val jeh in, mi nga mi gup chun akitho puma iti adop got vang un, ama chu adomdoh mong mong pouve. Bai, nilhah lang ahung hi a chun anatna ahin lel chu ahung ol lhan. Tun vang ima ati kit tapoi. Jan lha a anat bang bang a ahung nat chu kalung jong adong in, kidang jong kasa e bai, anat dan chu koiman ahethei pon. Anu le apa hihen, a insung miten iti kajen vang un, ama chu anat pen chun aphachom mong mong pon. Ahinla, achamcham a ama le ama chomkhat jouva hin atahsa ahung ol e. Ahipoi bai, iloipa chu dammo ta jongle, tuni lhah le eini che teitei na hite. Kadongmanu thinglhang a aumna a kon in langa hung kile suh ding ahin, tuni lhah le kihou dinga kana kivailhah lhon ahin, tuni lhah kache da a kahou da a ahile, keini jong kakiboi lo lhon ding ahin, hijeh chun bai, eini beh che hitin, game ikichep thei lhon jongle chomkhat kichem hitin, in lang ihung kile phat le iloipa chu toupi thei hijongle toupi hitin, tuni lhah vang che teitei na hite bai, chuti hilouva ahile kei kaboi lo ding ahin. Tun kei jong ana kile ing katin, an ana neng katin, ina kana ngah ngah jing ding nahi e, nei nopa teitei nati phat na chun, ken jong, akhoh poi bai, iloipa natna aol dom a ahile, eini chu iche thei lhon ahi e, ka in nopa ding nahi katin, kaloipan jong in lang ajon phei in, kei jong kakisil theng jouva hin, an kaneh in, kaneh jouva hin, phone chu kakichoi in, kaloipa te in lang chu kajon tou tan ahi. Hiti chun, kaloipa te in kalhun jouva hin, kaloipan jong an aneh jouva in anga chu kamu phat in, keinin jong khosung sah langa, gammang sung langa, network hoina umna lang chu kana jon lhon tan ahi. Hiti chun, kaloipa toh keinin jong network hoina kaphah lhon jouva hin, mei chu kakiti lhon in, kakiti lhon jouva hin, kaloipan jong WhatsApp le Facebook a chun anungah nu chu ahouvin, ken jong kanga in ahile, chomkhat jouva hin, kaloipan jong, bai, chomkhat game kichem hite, kanungah nun ka imut ding phat le kahin hou ding ahi tin, chomkhat game kichem hitin, ikichep jou phat le call bol ing katin, in langa kile pai pai ta hite tin, keini jong ka phone lhon chun game chu kalut lhon in, kakichem khom lhon in ahile, chomkhat jouva hin, kanung lang lhon a kona mi khat ahung dan a chun kahen. Ken jong donse behseh chun neilouvin, game chu kakichem teitei in ahile, kanung lang lhon a konin mi khat ahung phei chun, keini umna kom ahin phah ding kon tabanga kahin het phat na hin, game kakichep pet chu kale kinung hin ahile, kaloipa Ginhao chun keini umna lang sang gal a kona ahin jot kamu mo chun, kidang kasah toh ahile, kakinglap jengin ken jong kaloipa Sangbem koma, Sangbai, inung lang khu ve o, iloipa Ginhao ahung e katin ahile, kaloipa jong aphone vetna a kona chun ahung kile hei pai pai in, kanung lang lhon ahin vet vet na chun, kaloipa u Ginhao keini umna lang jona ahung phei chu amu phat in, aman jong chomkhat chu kam kaleuva aven, chomkhat jouva hin, Ginhao jong keini umna kom ahung lhun jouva hin, keini chu eihin houpi pai pai lhon in, ipi dinga nei dalhah lhon ham, nache ding ahi lhon jongle naseimo lhon ham tin, lungnom mo tah a chun eihin ve lhon in ahile, kaloipa Sangbem in jong, ahipoi bai, suna chun anatna nalel val jeh a, keinin jong nahung ding chu kadei lhon lou jeh a kana dalhah lhon ahi e. Hin hetsah ding kati lhon le kagei khah lhon ding ham tin, hijeh a chu kache tou paipai lhon ahitai. Ipi dinga nadammo sasa a hilanga hi nahung teitei ham bai? In a chu nana kichol hile apha ahi tin. Hichun Ginhao in jong, Bai, nangni nei dalhah lhon vanga nangni nachedoh lhon jou chun, neh uva kache lhon in ahile, nangni chu net kichem a ache lhon e, ti thu kajah phat na hilang hi kahin jot paipai ahi tin. Keinin jong kaloipa u chu adamdoh phat na keini koma ahung hiding a chun kaging bol lhon in, keinin jong, Hung o bai, game kichem u hite tin, kaloipa u Ginhao chu kajol lhon in ahile, aman jong, Nangni kichem lhon o bai, ken mei hin ki-oi ing katin, mei hi hin ti inge tin, kaloipa toh keinin jong ka phone lhon chu kave lhon in, game kakichep lhon chu kakichem paipai lhon in ahile, kaloipa Sangbem chun akhut na chun eihin sih doh doh in, amit sih a chun, Inung langa iloipa ve o, ahin ti tabang a chun, amit chu ahin tol kut chu kamu phat in, ken jong ol ol a chun kakile nung hei in, kanung lang lhon a mei kitina koma kaloipa u Ginhao dona lang chu kaga ven ahile, kavet toh kitoh u chun, kaloipa u Ginhao chu thipchetna atouvin, chatlou louvin, akha chu akhup le khup chunga angamlhan, amai jong doh louva chun akitung chah khet in ahile, kaloipan jong, Boi, iloipa khu adih theilou khat aum le kilom dan in kahe e. Na phone chu khoida in lang, thipchetna tou hitin, ipi momo abol a, hitia khut tou ahidem? Phone la akhoi dih pon. Ahung lhun jouva pat in, itouna mun hi avot cheh cheh bangin kahe e, ahin tin, ken jong, Bai, ol chei dom o, ajah ding ahi katin. Hitia keini kakihoulim pet lhon laitah a chun, kaloipa u Ginhao umna a kon chun, mi khat ol ol a akipatdoh a ache thei bang a chun, akeng kholhah gin chu kahin chamang philphul lhon in ahile, keinin jong kalungdon lhon toh apehpeh na chun kakile hei lhon in, Ginhao touna chu kave lhon in ahile, Ginhao touna a kona ana kipatdoh a, komsung langa ol ol a ache suh chu kahin mu lhon phat in, keinin jong, Gin, hoilang jon ding nahi ham, tin kadong lhon tan ahile, Ginhao chun, Keini umna langa ahung kile hei pon, hou jong eihou lhon pon. Kaloipa Sangbem in jong, Ahipoi bai, thil umdan hi dih thei kasah mong mong poi. Kipatdoh hitin, iloipa khu del hitin, atahsa le alim le amaisu ve hitin, atahsa khu thamkha hite. Chuti hilouva ahile, thil umdan hi dih thei kasah poi. Tua iloipa mel a imu khu, iloipa hidingin kinchatna kanei beh poi, ahin ti phat na chun, ken jong, Bai, ipi nasei na ham, iloipa hilou ham? Bai, idalhah lhon jeh ahi, lunghanga ahilouleh lhasei ham, che hitin, ama khu kahou phot phot hite tin, keinin jong kaum lhonna a kona chun, Ginhao chesuhna lang chu kajon suh lhon in ahile, kaloipa u gal a kona achesuh kamu lhon a chun, kaloipa u chu kajot suh lhon toh kitoh u chun, kaumnau chu kigamla tah in, kaloipa u kahin galmu lhon in ahile, Sangbem in jong, Iti tu le tu kikah a chu hilai mun khu apha thei hidem, tin, keinin jong gal a kon chun kave lhon in ahile, Ginhao chu thingphung khat noi apha pha a chun, thingphung koma chun ading tin in, keini chu einunga lhon in ahile, keinin jong chomkhat chu kavet den lhon jou ahin, kaloipan jong, Bai, ol ol a jon lut hitin, nai lut hite, tin, keinin jong ol ol a chun kanai lut lhon in, aumna kom kaphah ding kon lhon a chun, Gin, hilai thingphung noiya chu ipi nangaito a, hibanga chu chatlou lou hela nadin ham, tin kadong lhon in ahile, kaloipa u chu keini umna langa ahung kile hei pon. Chatlou lou hela chun, thing chu akhut khat langa atu in, anoi lang chu aven, Keini inung ngat lhon jeh chun kaloipan jong ol ol a chun anai lut in, akom aphah ding kon a chun, Gin, ipi dinga hilang hi najot suh ham, tin akhut khat lang a chun kaloipa U Ginhao tahsa chung chu aga tham in ahile, Ginhao chu keini umna lang sanga ahung kile hei in, ahung kile hei toh kitoh in, Ginhao chu atahsa adang didu in, amit chu amit lai pum aum pon, apum a akang lhan, akam a kon a chun achilphun kinot deh duh chu kahin mu lhon phat in, kaloipa Sangbem jong Ginhao tahsa chung athamna a kon a chun akhut chu ale lah doh in, apen doh thun, Bai, iloipa ahi tapoi, atahsa jong apum a avot lha jing e, ahin tin, kei umna lang sanga ahung jam toh athu thu a chun, kei jong kakichat toh ahile, kaloipa U Ginhao amit lai vom umlouva keini umna lang sang ahin vet kamu mu lhon a chun, keini jong kathanei sun lhon le ka-o nei sun lhon a chun kapeng lhon in, lampi umna lang le kakitun lhon na lang chu thi dila kahin del tho lhon tan ahi. Hiti chun ken jong kaloipa Sangbem chu anung nunga kalhai toh kathun, kaloipa alhai lhai na chun kalhai in ahile, kanunga kona mi khat in kanung nunga ahin del puma alhai gin tabang a chu kahin chan ahile, kei jong kanung ajat belbul cheh in kanung langa kakile nung hin, kanunga hung lhai chu kaven ahile, kaloipa U Ginhao akenga tultong khalouva, amit lai vom jong umlouva, akam kadeh duh le achilphun kinot deh duh puma kanung nunga ahung lhai chu kamu phat in, kei jong ka-o nei sun a chun, Iloipa, iloipa, tin kaloipa Sangbem nung chu thi dila kadel thon. Hiche pettah a chun kanunga kona hin kaloipa Ginhao asoh a kona chun a-o chu pi lup lup le thil deh duh puma chun, Bai, hoilai chan najam kit lhon ham? Nei dalha lhon hih in, nanung nung kahin jui lhon ding, kahin del ching lhon ding nahi. Bai, nei ngah lhon u, ahin ti chu kajah jah a chun kati kihum cheh cheh in, kalu chu alen cheh cheh bangin kahen. Ken jong kakinung hei a ahile, kaloipa atahsa le amaisu mit a mu dinga dei umlou tah chu kamu kit ding kanop lou jeh in, kaloipa Sangbem alhai lhai na chun kalhai lhon in ahile, kakitun lhonna lampi kakaldoh lhon jouva, khosung langa kalhai lhon pet laitah hin, kaphahsam hung kitham go banga chun kaphahsam chu ajo belbul in ahile, kei jong hitia ajat belbul phat na chun kinung hei ding chu la kakinung hei kit ngam pon. Kei dinga alhai a, kaloipa adel ti tailou chu upai dang kanei tapon ahi. Hichun kei jong ichan ham kalhai doh jouva hin, kaphahsam kanung lang ajat belbul ho chu ahung phan. Ajat belbul ahung phat toh kitoh a chun kanunga konin kaloipa Ginhao chu anui gin kahin jan. Anui gin chu kangai in ahile, nidanga anui gin le a-o suh toh akilou momo tapon. A-o suh chu api lup lup in, kei jong a-o suh kajah jah a chun kakichatna asang cheh cheh in, kaloipa chu kalhai puma chun asap toh kathun. Hajam ajam hite, inung nunga ahin del lhon e katin ahile, kaloipa chu alhai ahat cheh cheh in, alangkhat a ken jong kaloipa alhai hat dan dan chu anung nung chu kadel del in ahile, ichan ham kahin phah lhon jouva hin, lamto kipatna a kicholna mun chu kahin phah lhon jouva hin, keini jong kalhai lhonna a kachol lhon toh ahile, kingahna mun a chun kakitung lha lhon in, kaloipan jong nahung lhaina lang chu ve hite tin, kahung lhai lhonna lang chu kave lhon in ahile, lampi a chun la koima kamu lhon tapon. Kaloipan jong, Bai, kakichat val e, iloipa hi ipi ti ahi tadem, in lang hi del tho jing ta hite tin, kahai lhon anem lhah lhon jouva hin, keinin jong katou lhonna a kona kipat doh a, in lang del ding kati lhon laitah ahin, kaloipa chun, Bai, ihung jamna lang khu ve o, ahin tin, ken jong Kahung lhai lhon a lang chu kaga le vet in ahile, lampi lailung tah a mi khat adin chu kahin mu lhon phat in, keinin jong kicha tah le tija tah a chun kave lhon in ahile, chomkhat kavet lhon jou hin, kagal lang lhon a, keini umlang jona ahung phei pa chun, akianga toltong khalouva, keini umna lang ahin jot chu kamu lhon phat in, kaloipan jong akianga tol atong khapoi. Tua gal langa imu lhon khu, iloipa ginhao chu hi teitei ding ahi e. Khosung lang deltho ta hite tin, kaum lhonna a kon a chun, alhai toh katho lhon in khosung lang chu kahin deltho lhon tan ahile, kaveppi kahung jamdoh lhon jou ahin, kagal lang lhon a kon a torchlight ni kivah chu kahin mu lhon phat in, keinin jong gal a kon a chun kave lhon in ahile, keini umna lang jona ahung nai tultul ahi dan chu kahet lhon phat in, torchlight kivahna lang chu thidel a kadeltho lhon in ahile, anahna a chun torchlight kivahna mun kaphah lhon ahin, torchlight kivah a keini umna lang jona hung lhon chu kaloipa Sangbem asopipa le aloipa ahi chu kahin het lhon phat in, keinin jong amani umna chu kajon phei lhon in ahile, amanin jong kicha tah le tija tah a chun keini chu eive lhon in, ipi dinga hiti tah a chu kicha tah a nahung lhai lhon ham, ipi namu lhon ham tin, Sangbem asopipa le aloipa chun eidong lhon in ahile, kaloipa toh keinin jong asopipa le aloipa koma chun kathil mu lhon chu kaseipeh lhon in ahile, amanin jong kicha tah le tija pum a chun ati kithing dehduh pum lhon a eive lhon in, keini koma chun, athah nasei lhon ham, naloipa u chu nakipatdoh lhon jou u chun, anatna ahin lel cheh cheh lhon in, khosung mipi ten jong anatna alel dan kahet phat un, henu le hepa thon agapuipi un ahile, jendam thei louvin anatna chu alel cheh cheh in, pung 8:30 ho a chun hapena apheng in, atahsa akithing dehduh in, apum chinga atha asang in, hasa chun akisat in ahile, vangset umtah in ahaina ho atan paipai in, ama athei jouva, henu le hepa in, nangni hilang muna nache lhon dan eiseipeh un, chule keini puiya ahung lhon ahi dan chu eiseipeh phat un, kaloipa Sangbem chu toh keini jong kakiveto lhon in, kaloipa u thisa keini koma ahung lhon ahi dan le kanung lhon ahin del lhon chu kahet lhon phat in, kakichatna chu asang cheh cheh lhon in, keihon jong apetpet na chun khosung lang chu kahin jon tauvin ahi. Hiti chun khosung kalhun jou lhon ahin, pung chu kaga ve lhon in ahile, pung 11:30 ho ana lhah chu kahin mu lhon phat in, kaloipan jong, Bai, in a kichol louvin, iloipa thilong hi topi paipai ta hite tin, keinin jong khosung mipite akisuhkhomna kaloipa u Ginhao te in lang chu kajon phei lhon in, khosung mipiten hul ana doh uva, kaloipa u thilong ana topi u chu kamu lhon phat in, keini jong kaloipa u thilong koma chun katou lhon in, kicha tah le tija tah a chun mipi ho lah a kakidong lhon in, kaloipa toh keini jong kicha tah a kaum lhon pet laitah ahin, gal a kon ahin mi khat in eithim vet banga chun kahen, ken jong eithim vetna um banga kahetna lang chu kaga ven ahile, hall kidona a patna hall sunga alutna kot laitah a kaloipa adin a, kei umna lang sang ahin vet chu kamu mu chun kakichat toh ahile, ken jong kakoma tou kaloipa koma chun, Bai, hall akidona aning lang khu ve o tin, kicha tah chun kasei in ahile, kaloipan jong lungdong tah puma chun hall ning lang chu aga ven ahile, hall ning laitah a kaloipa u thisa hall ning laitah a adin chu kahin mu phat un, kaloipan jong kaloipa amin a chun asap toh thun, kakicha val e tin apen toh thu in ahile, kakom kachet lah a tou ho chun kaloipa pen gin ajah phat un, hall ning lang chu ave un, ipi namu lhon ham tin keini chu eidong lhon in ahile, keinin jong kaloipa kamu dan lhon chu kaseipeh un, ahinla kakom kajet lah a ho chun kaloipa u chu amu thei pouvin ahi. Hichun keinin jong kagal lang lhon chu kave kit lhonin ahile, kaloipa u adinna mun a chun ana um tapon. Keini jong kakichat lhon val cheh in, mi themkhat chun eiboipi un. Jan khovah ahinla tomo a chun kaloipa u chu kahin tou khovahpi nana lhonin, jingkho avah lhah jou sun kimdon ho ahin, kaloipa atahsa chu ahin vuidoh paipai tauvin ahi. Hitichun kaloipa u tahsa avuidoh jou uva hin, keini chu kichatnan kadim lhon nalaiyin, ahinla nilhah a chun kaloipa toh keinin vang avel a kaloipa u chu kana nung mu lhon tapon. Kaloipa athi jou a pat ahin, keinin jong network umna laka chun kache lhon jongle sun le bu kache lhon jin, jan le avel a kana che kit lhon ji tapon. Kache lhon jongle khosunga patna mi themkhat toh kana kilhon khom lhon jin ahi. Hijeh chun ima boina kana toh lhon ji pon, ahinla tuni chanin khosung mipite le kaloipa toh keini jong kalungdon lhonna pen chu ahi a ahile, kaloipa hin ipi suhkhelna anei a, hiche nilhah a game kakichep nilhah a pat uva dammona ahin nei ham ti hi tuchanin koiman ahe naipon. Khosung mipite le a insung miten jong aneo a patna dammo le veiset jeh a, anatna ahung khohse cheh cheh a, jendam theilouva athi paipai hiding a chun ginmona ana nei ji un, ahinla kaloipa Sangbem toh keinin vang kaloipa ahung dammo nilhah a komsunga polah a thil kin kajah lhon toh, kathilto u iti kasei ji vangun, khosung mipite le kaloipa a insung miten ana tahsan thei pouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.